¿Qué tal amigos y amigas del YouTube? Hoy vamos a tratar de reparar esta freidora de aire. Esa es la marca. Esta freidora prende y hace todas sus funciones. El único problema es de que no calienta. Y cuando yo la abrí, aquí donde gira el ventilador, eh, si gira todo, todo trabaja bien. Y de hecho aquí es donde Eh, aquí está el elemento y están buenos. Aquí lleva un fusible. Este es un fusible, también lo tienen que checar. Este se checa ah, con un multímetro en continuidad. Si hace sonido, está bueno. Cuando está en corto, no debe de hacer sonido en continuidad. Esta parte es la que va aquí. Entonces esta parte era la única que se calentaba. Entonces ya revisando la tarjeta, eh, levanté la tarjeta y vi que ahí hay un problema. Ahí está un problema. A ver si ustedes ya lo detectaron o lo vieron. Entonces ahí está una soldadura en frío. Es esta. Esta. Es una soldadura. Entonces cuando le estamos checando continuidad, aquí ya no da continuidad. En la parte, en la tarjeta en la parte de arriba hay una especie de relays. Y este es el relay el que no está trabajando. Bueno, ahorita que le ponga soldadura y que la vuelva a armar para atrás, continuamos con el video. Aquí ah, viene esta tipo de malla o tipo de cinta. Hay que romperlo para ver el fusible. Ah, hay que quitarle esta parte de aquí y ahí se ve donde va soldado. Entonces una punta la meten aquí y con otra le, le tienen que buscar dónde está el cable. En este caso yo estoy usando una aguja para que no corten el aislante. Está un poco duro el aislante. Y ahí se escucha ya que hay continuidad. Entonces está bueno. Para checar la resistencia es lo mismo. Deben de poner su multímetro en continuidad. Ya saben cuando se escucha el ruido es que hay continuidad. Entonces para checar también el elemento está bueno. Entonces aquí es el problema que yo les digo, miren. Aquí en el relay no, en la pista sí hay continuidad, en la otra hay continuidad, pero aquí en la patita del relay ya no. Entonces ahí es una soldadura en frío, tenemos que ponerle soldadura para que vuelva a agarrar. Bueno, ahorita que yo lo solde regresamos.
Como ven, ahí ya le dimos un punto de soldadura y hay continuidad. Bueno, ahorita revisamos. Aquí ya la vamos a tapar. Le buscamos la forma que entre. Ahí entró. Aquí lleva 4 tornillos en la parte de arriba. Aquí está uno, aquí está otro, aquí está otro, aquí está otro. Nos atornillan. Ya después de haberlos tornillados, quitamos la tarjeta de enfrente. Estaba aquí, solo lleva un seguro y entra. Estos van aquí. Aquí se fijan cómo quitaron los 2 cables de enfrente. Por lo regular el amarillo va aquí y el blanco va a este lado. Esta tapa también va así. Lleva 2 tornillos aquí, que son estos. Nos aprietan. Yo esto los voy a atornillar con un taladro para más rápido. No le vayan a atornillar con mucha fuerza. Ahí le andan buscando. Ahí está. Como es plástico, se rompe la tapa. Esta tapa va aquí. Lleva 3 seguros. Entonces traten de primero meterla aquí. Ya los seguros de atrás es más fácil. Pero primero traten de meterla de aquí. Ahí está su posición. Y ahí quedó. Bueno, muchas
ahorita la vamos a probar a ver qué tal quedó. Como ven, ahí ya la conectamos, ya prendió el foco. Está un poquito sucia, ¿verdad? Pero vamos a poner este palillo de queso y vamos a probar a ver si calienta. Entonces lo ponemos ahí y también ponemos su protección que va abajo para que no se caiga no se derrame lo que vaya a tirar, en este caso lo que vayamos a calentar. Le cerramos y le prendemos, ahí aprenden todas sus funciones. Le vamos a poner en una papa. La papa dice que es a 400 Fahrenheit y son 15 minutos, pero nosotros vamos a poner un poquito menos. Vamos a poner 2 minutos o 1 para ver si calienta. Cuando calienta, aquí se debería de sentir el aire que sale por esta orilla. Se debería de sentir que sale aire caliente y exactamente está saliendo aire caliente. Exactamente, está saliendo aire caliente, ya se siente. Bueno, yo creo que yo la voy a apagar. Como quiera, ya vi que sí sirvió. Está saliendo el aire caliente. Vamos a apagarlo. Esperamos a que se termine. Cuando esta parte están saliendo así la línea de círculos, quiere decir que todavía está circulando el ventilador. Entonces nunca debemos de abrirla antes. Tenemos que abrirlo cuando el ventilador termina. Así no corren riesgos de que se vayan a quemar. Y como ven, ya se siente bien caliente. ¡Ah! Como ven, ya hasta me quemó. Bueno, espero les haya gustado el video. Nos vemos para la próxima.